APHLC Lumajong si Sipen Pirangke Mai Kang Nipon Lason si kedam tang preni Paitrok Siarni Amlapati Committee Hall along All Party Hills Leader Conference mati thiekpen APHLC Lumajong si Sia Ropen PMAYG Hemso Alama Puthak Pirangke Mai Kang Nipon Sonsi ada porphai kep malompen APHLC Lumajong si Sia Ropen lembang phubang phiatumpen maing nipon si puthot Pirangke Mai padoponlo Pirangke Mai kepada upanang kok alam theke lapuhenlo Lumajong blok manjapen Lumajong ahawar aparman PMAYG Hemso pachikim jiaphan beneficiary atumaphan tangka thapsi hemkim pon bomlo bontame beneficiary atumalongpen tangka suri phopok ke en alam ki ta klang thuhamlo Lasi lahaya tumaphan arona tengpen kangsai pon jiaphan pon bomlo pusi APHLC Lumajong si siamai phu Rajan Timung jepon Si koma bang phubang phisi tangka ke endun ma rabjin pen amen pangdak bo puta Timung asang ho pen ning jepon thu So mai long APHLC di fuel amai phu diuri teron Anthony Timung pen chenglok ong dung klembang phubang phiatum ta chetong dun thu De Pirangke Mai long kaning jepon alam thepen le arju pon sinang Isi ini nang itum reporter atau mathengno kaninje kangtung lahelo jasemet nilitum arjulong lo lapen heglong lo lapen nang cethan lo radatu non jasemet blok along la hemsu kikim bom akam pen kedam tang kikim tang atum kaduk tawe alam thini tu mapan rong asor tum kip howek kacetong wek labang su nang kacethan alam si pini nang tu reporter sa tengno karbiang long angkang piarana pan itu ke pacini mate dak Lumajong ablog atau pan itu nang itu Pirangke hoye hin pen itu ke pacini gangtung la hello Lamnon IAYM Hemsu alis nang kile tang an la bangke nilito arideng humko al nang kile ma la kaddu ka benilitum video bhanetum hang benitum longko la pen la beneficiary tum amen gedo an ahem ki kimpen cenglo kaduk tawya bangke lake supervise ke lake komane party komane BJP workers komane po bangani ni tum kroi krik lapen nilitum non Lumajong hoy da APHLC CC committee hoy hinten nilitum instruction pilo je lake palang monjia phang Komane a beneficiary a hemalong bangke road hidi wet pen nujo ke patang net pason alam thinam je kham lo komane bang ko bangke nilino ma amen jong untung dela arleng ni the tu beneficiary inu dalong pen suri phopho ka cho endun lahai alam nang klang lo Komane abang ko bangke job card nang pilut po nang jite la ana hajar nang pinang ji po alam nang klang bom lo la si details nilitum non lahai kalek bom lo la pen non jasemet nang litum media theng no tamitum ning ji lo prap jin pen la son abang khu bang khiapan beneficiary tum long pen ka chohang ko lapen kacuen dum doko lapen duwek lo lapen amena nili no ma pangdak intung kedelo sata nili tum prap jin pe la sona bang ku bang kifan itu kes ki pj pan itu ready lo lapen blok akam an supervise dun ji ke lake video tum lapen ji tum si alang li tum si klempon nanji
Komane BJP along Klembang ku. Komane BJP along Klembang PC lahai kelang dun cari artu gedu ko bangken ini tung kroi krik. Apen la bangken itu tarli vekji. Ahem labang so ahem so ke patanje phan ko ana emom sedang kene ma. Lalo la ke hem so de lapo kalilo. Non las block pen ke dei pon ma department atun ring hudda pun po aring langlong le ko bil trot ya aring ke nang le po a poisa chodet la son dopik non tu di samana tame nili amen tapu intung o edelo satame nang itu media hoi pen sini itu dam rapet pen lahai ke paklang dam ni pan sini ning ha pe halada aring on tong pen komasi laki hutma komasi laki klemma halabang so bang pameni li hadak se peklang pen laki prabjin me laki klem pangceng lasi non blok pen ke tangte son an ba PhD department atung di Jal Jeevan Mission di itum thailong lo Jal Jeevan Mission army sini tu bang than lo ningka ni si bagolo sara pipe ke akhali a pipe tala ke inghan na pipe pu si pitikan lon ke bang na salam tu thede pu Jal Jeevan Mission na scheme lahai tami lang rong asor tum jun long wang we lumba jong ke lang kostopik non pini itum thai am long lo becheng lo lang tu ko lang si na angke lang tu lang pulo te kopi lo ni thanwe athi ke di chong ho do ji hada chong ho tu mana pati ji aso jai ala si somar han lang pang li ko lang ni dala si jun lang na paso se la pok kang pok su pok dam ko la puson sai ni la si dopik la son towar ni lipik lang bom lo towar na me parni sia da ni li sia towar peklang lo Uthodar ni bang ke koroi roi ku pengkadu ko belang tum arlong nang thok parai lo kadu pakoi papri paprai tado normi nang jang lo adrem da velo ya ta velo no chingche bra bok velo tamane la an ke sa oe ke claim ke tam dami la pen alang itu la puson sila non ke cari bom council ke cari bom atu la puson si rada pam chong thui ke pa chop bai katu ko velo puson si claim bom alang itu lasi nilitum lumbajong constituency committee hoye ginte ini nalitum herangke yang lo ke pacini pon gela halo job le choma thada nilitum labang ke tum cerok tok pen itu langdun pen ilitum ahok pen rong asor tum kilong pe media pansi tum pen ponato la pen rui thule tholo nilitum la aewa ya hem along pen suri honan pinangji puatu mapanke nilitum non Prabjin pen in details komat aribe ngelong pesi suri poke enma hala so video hala so bang kusi nang itu bang no lamning jepo komat bang kusi ke enma nilitum chini lada lum bajong ngelong pen dami inu hedu memuni party ki klaim memuni tu lahai tu mamen non nang plan bom lo pen la ke prabjin pen itu amen na itu pandak konpo pen hala so hura bange a video sedang ini tentang pen reporter dan itu adu ko rat atheng no paklang ko di pasin itu chuning report ko pen rat atum chini ni je beneficiary tu kitang rek nang jia hem tang ke hala so dim road hong pli di pininge din ke hong ni wer ko ita suri ke thomadim ke 1800 baksile chotko la puyong si infanun etlo kulote la helo na meton teknik di bang asi job pe chuma thas tami la bangke itu la bangke lang cari dum